Hello bayapsong, bahai tongbai kha khaio jotono kaham no tongbaina hinoi. Hinkhe tini wngkha kaisa video, norok o video nugwi uansugwi tongkha na je tini live start da wngno na tamo wngno hinoi, hai hinoi kwbangma borokno uansugwi tongkha na. Hinkhe ang sanai, tini keboni live start eba biography video ya, tini wngkha kaisa Instagram video. Bahai Instagram hinkhe norok to ano kwbangma sao je dara ani live start video swnamdi. Hinkhe kwbangma borokno live start video swnamna muchungo hai de ba, hinkhe bahai khe contact khainai. Thik no norokni live start video ang swnamnani hinkhe norok bai contact khaina nangnai eba khe norok ang bai contact khaina nangnai. Aboni yakulo se norokni video swnamnani hai de ba. Hinkhe description o aboni link tongo, mane khe video ni screen o norok kaisa Instagram nugwi mankha na, abo ani Instagram no. Norok ani Instagram o habwi ano message khaidi, tai follow to kintu ma khaina nangnai. Follow khaiya khe norokni live start video khlai mangrak. Jara follow khaiwi ano DM khaidi, hinkhe ang norokni live start video swnamnai. Norok ano message o norokni mung tungjut bebak no swi ridi. Tai o video no share khai ridi joto boino, tai joto group no kisa share khai ridi. Tangwi hinkhe joto borokno kisa sinimung manna muchungo, kwbangma social media o kaham sajakna muchungo eba khe nijini sinimung phunukna muchungo hai de ba. Hinkhe aboni bagwino jera live start video khaina muchungo hinkhe video ni description o ani Instagram ni link tongo, tai norok oro screen o nugwi mankha na Instagram Kokborok Lifestyle hinoi Instagram ni mung. Norok aro thangwi ano follow khaidi tai direct message khaidi, khaimani yagulo norok amo contact khlaiwi norokni live start video khlai mano. Hinkhe video khe aswkno norok bai malainai je tabuk ang bai DM khainai eba khe message khainai borokni tabuk live start video sokpainai. Hinkhe aboni bagwino joto bono share khai ridi video no poilani simi paithak jora namai bagwi norok jotono paiple paiple hambai.